Aiao, Kesunatba mikka wasimsimen bisim angtengjok. Chaba chaba tokengjok, daken ra·giparangba ra·na stokjengjokkon. Da·oba nokoba merongan dongjengjok, Kesunatkoba chanan ra·tokjaenga. Kesunatko paloha, merongkoba ra·na man·genchim. Angano on·tisa sal rakkarenga, ramprangatna nanggen. Kesunatni damba da·ora tang·onsrangengjokna, 50-rangsan ra·engjokna. Nang Kesunat bang·paikon te, da·o palkujakon. Oe, ia Kesunatkon palna nangengachim. Ra·gipan dongjaenga da·ora. O Kesunatban didina chatokujachim dera, namengkachim de. Oe jok, manderangara iakora gisimengjok, chaba tokengjok inende ra·na gong·tokjaenga. Oo. Merong dongjanasa palna am·engachimba? Merong dongjanasa palatebode Kesunatrangkora. Oe, ra·gipa dongode palna nam·marongaming. Hai mano, ka·sinao. O golpoe ronade, ian skang ong·a. Hai. Ia, ia, sangba. Angaba bang·ede ra·na nangja, nang·ni merong dongjaenganasa alam alam dakchakatna ra·na inesachim. Oe, meronga dongjaengjok, Kesunatko palnan man·jaenga dokona. Da·ode Kesunatkoba kg 50-san ra·engjokna de. Oe na, 50-san ra·engjokna we. Kesunatni damba 50 ong·ode, ian an·chingni mi cha·gipa Porimolni damba 50 ong·ode. Kesunatni merongmo hai bodolsrangenama? Amnama ian angade merongkosa nangenga dokona. Dakode na amnokang ong·ode. Nang·na Kesunat kg 1 on·bo, anga nang·na merong kg 1-ko on·gen. Ong·aigen. Dakode hai, merong on·na ang nokchi re·chengbo merongko ra·nade. Indakode na·ara angni Kesunatko da·on kg 1 toe ra·jalaijokda. Aha, angade da·ode ra·kujawa. An·tango merongko ra·manjoko an·tango anga ra·ena. Dakode. Hai, dakode. Hai, napabo? Ia, chair-o asong. Ia, ia, asong soboda. Hai, ia merong kg 1 toatana. Mittelane. Angade merong dongjanan sawan Kesunat ra·gen chanchiengachim. Indakemna na·ara Kesunatkora basako ra·aigen? Tonga nang·ni chokchoko je somoiba ra·bagora, da·ora emergency nangara on·kuja. Indakemna angade Kesunat rame donbaenga, tangode mikka wagen, da·on nama da·on dakaia mikkaba, re·skaigenno? Mittelane? Kesunat dangade kg 10 man·genjokna, daken dangnade gram 300 de lak da·ode. Is. Gram 700-san cholajokna, gram 300 danga lak. Hat, inaba ang Kesunat kena tangan kena. Bajaya tala patur a. Oi, talade donga, patur a bachanjo. Mane kena toilet nokninara. Kg 1 ro·ongko baniko man·gnok da·ora. Oh, mangsa idea. Bia angna merong kg 1 toilet jokona. Anga ichi, binoba toilet skaia. Hai, nang·na Kesunat kg 1 ra·bajokma? Oh, napaboda, ra·babo. Hai, ia. Mittela. Dakode angaba re·skaigenok. Oh, asongjawa. Oe, asongjawajok, kam bang·a. Dakode mittela. De. Kg 1 jokna. Gram 300 de. Is, tuinisrangna gram 300 lapang ong·jama. Is, tuinisrangna. Me, kg 1 ong·jokbaia. Tuinisrangna tarime. Tuinisrangna. Ia gram 100, ia gram 200. Aia. Gram 700 ong·a. Gram 300 gapjang ong·a. Ia me·chikde dongjana dakchakgipa ia. Angko tugijokon, taish. Itirang ianona complain ka·pilanggen, taish, ong·jai dakon. Ai, na·songba ia bilside Jisuna palgujama? Oe, palgujana gitan ra·gipan dongjengade. O. Chinga bania bilside, da palna man·a ong·ma, man·ja ong·ma chanchie dongachim, indiba jen ten palatna man·jok. Ia mikkangni a·sel cashew nut-rangan gisim gopan chabaa dakanin ra·na gong·chata dakachim. Oe, indake angaba palna man·jengaba. Jen ten angaba palatna man·ensa. Hai, ewan na·songda. Na·songda. Cashew nut ge·engipara kangal ong·a ine manderangni aganara ong·bebea da·nang mo. Oe. Da·o gita bol bipang bang·e ge·genchim ong·oba biten bang·en nange ong·jaode aro ino kolamoba bang·en man·ja, sakgittam koloba koksan gapana man·jaenga mo. Aro baksana mikka waode gisim gopenga. O, ramnaba nangenga, aroba palnaba nangkuenga, uba palna da·ode ra·jaode, gisimanan jea ong·ode, loss ong·aba. Kangal ong·angpila da·nang ina ka·dongemna, ge·paoba, pale cha·pana dakpaoba. Ra·gipan dongjaode, rakenga. Daken ong·a rongjokba. Angade merong dongjana saksa mandeming cashew nut-ming merongo bodoljokba. Ian cashew nut-ba sotbonga. Aro merongba porimilko sotbonga jokona bodolsrangjok. Eba. Tuish, ia cashew nut-ko maike tu·na dare? Mai ong·a? Nang·na dongjanana ka·sachakeming merongko nambebi tu·e on·atjokna, iko mai dake tugina nanga? Angade kg 2-ni rong·teko nikjani gimina nang·ni merong kg 1-atgipasan tu·e on·atamingde. Kg 1-ode maike komijok? Gram 1 gram 2 komiana dingtang kataming. Gram 600-mancha komieno. Gram 700 dongba inora, kg 1 gapjaba. Gram 700. Angade kg 2-ni rong·teko nikjani gimina nang·ni merong kg 1-atgipasan tu·e on·atamingde. Dakode merong kg 1 ong·gipachi tu·atora iara mai dake kg 1 ong·skajajok? Na·ara, bini nang·na da·si merong kg 1 on·gipako ra·ebora. Am. Ia. Au, pala ra·eboda. Oh, pala. Ia. Dakode dakena na·ara, binara cashew nut-kora iachin tu·atama? Oe? Iachin tu·ata? Ia nang·ni on·atgimin merongara kg 1 ong·ama? Oe, ong·ade ong·a. Ra·ba dakode nang·ni cashew nut-ko. Ia dakode, anga iko toe nina. Na·songni, anga toe nina, nibo na·songba, anga nikgimangchin nibo. Barama barija. Tik tak ong·ode iara, komiba komija, bataba batja nibo, na·ba, na·songba nibo. Ba nibo ia, bataba batja komiba komijade iara, nang·ni tu·ata baibaia nia nibo. Hat, be pakkake tugi ong·gen ede. Ui, angade ia merong baitajian, daken tu·e on·ata cashew nut-ko. Ia dakode, name toe nisrangna, uba kg 2-gipa kg 1-gipa rong·teko ra·ebo. Ha, ia. Bo, ia kg 1-gipa rong·teko ra·ebo. Merongkon skang toe nichengna. Au. Kg 1 ong·ja da·nang ia merongara nibosong. Ua, rong·te ge·sako on·ateni, tu·ate nina. Da·ode ia rong·te gram 700 dakgipachi tu·ate niskana mo, na·song mikkango nibo. Aya, nibosong. Ha, ia merongan kg 700 gram 1. Uni miksonganide, ia cashew nut palgipade, cashew nut on·atgipade ong·ja, ia merong on·atgipan togia ong·a ga·akengaro. Na·tangen merongko kg 700 gram on·ateba, gipinikode merekesa na·ara kg 1 on·na miksonge ka·donge re·baengjok. Ia merongan gram 700 cha·anjokona, bani ong·pajok da·nang. Mati odhai 7 pod 2-o na·a segipako na·a ma·sija. Je tochakanio na·a toa, uno na·a toskagen ingipako. De na·an kakket ong·jaode, na·a an·tangna kakket ong·na krae nikama? Na·a maike daka, gipin maike dakaigen de. De na·an kakket ong·kija bina keji 700 gram on·atode biaba na·na kakket kakket na·a maike toata nikin toataha. Ide bini dos ong·ja nang·ni dosa. Unimung na·a an·tang kakket kakket dake man·na sikenchim ong·ode, na·an skang kakket ong·chenata nanggen. Gipinko botnam ka·na skangde. Ong·e, angni dos ong·aijok ide. Angan tuani ong·gija dake tuchat man·aha. Uni giminan kakket ong·na gita nangaro, na·nan da·sio aganjokba anga. Na·a jeo tochaka, uno na·a tochakskagen imnade. Ong·e, anga mikkangchide kakket ong·na jotton ka·gnok. De da·ode mamung ong·ja. Na·aba, nade kakketko dakaha ong·e beben. Aro biaba kakket dakjagenchim ong·o biaba nang·ni dakwalaniko ku·rachakahani gimin. Unigimin sakgnian mamung loss dongja. Apsan grikin man·kuengani gimin. Na·aba nang·ni cashew nut 700 gramko ra·angpilaibojok. Degimin na·aba nang·ni merong 700 gramko ra·pilaibojok. Inode problem solve ong·aino. De, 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 de. Tanggipanode kakket ong·bot.